Hello, sopi, na min ipi ham? Kei min hi le Thangboi Singsit kahin, ka umna hi le Kangchup Geljang, Kangpokpi District ahi. Na thilto ho chu hoilai ti na kisukha ham, nan sei thei dem? Ka thilto hi abul chin vang ka hepon na, hijing jong le keiho hi ka loi ei mi thum toh kei puma hi mi thum kahi uvin, ka loi teni vang hi ipi ti hon vang ka hetapoi, hijong le thu ahung boi hi, ahung boi toh, ahung boi kitoh chet in vang keiho vang hi Meitei te ahung lut uvin mi 50 lang ngin ihung um kol in ihung Sangkhol vom a au ham? Sangkhol vom lang a au ve. Chu commando ho jao am? Commando ho jao lou piu, civil mi ngen. Ani mun, chu chu ipi ti? Yo, ihung vo jou vin, kei hi athi a eidalhah u ahitan. Hile tua Manipur Police hon ka lim hi lampia eina mu hin, lampia ka kijam in, eivet leu Meitei toh kilou eisah jeh uvin na. Hicha chu RIMS a eina pu uvin ahile, hicha chu Meitei doctor hon operation dinga jong ICU a dinga eipui nauva jong eingap lou ahitai. Hijong le Pathen lungset jal in Pathen in ahin mangcha doctor amin vang ka hetapoi. Kol khat in vang eihin jen dam e. Chu chu Meitei na hilou het phat uva ipi in lou ham? Meitei ka hilou eihet phat uva, nurse ho mi khoh vang aum e. Amaho chun, ka khut na jirko kibu ho, jirko kibu na hi, ahilou lou in, force thet in eisut pi uvin, ken vang ka thoh lhel lheh jeng ji e. Achuti le, chulai Churachandpur iti na hung lhun thei? Churachandpur ka hung lhun na hi, RIMS a kona doctor ho koma ka hung kiphin na, ahile doctor hon, na changa na che thei lou ding ahi, Manipur blockade ahi tia eiseipeh uvin. Cha, nikhat jingkah konin ka kiphin in nilhah lang, nilhah pung 5 in Manipur Police hon Langjing a Lamphel a eihung thah uvin. Lamphel a konin, eiho, eimite, isopi teuvin, lai um thei ahipoi. Langjing in ga kijen in tin eihin soldoh kit, Langjing lang in spy camp in eipo uvin ahi. Hospital a. Nang na thohna chu hoilai ham? Meitram, Bishnupur, tin akimin vo a khomin chu. Tua hi na damdom tam? E, ka dam chu ka damdom e hi, hijongle eivoh na ka mal lang, chuteng le ka lu lang hi themkhat vang ka thung lel nalai e.